Abahagizi aba babaire bari omu kutongoza ekibiina kyabo ekyetsirwe Rutenga NRM Nyekundiire kandi minisita Chris Baryomunsi niwe abaire ari omugyenyi mukuru barikugira ngu ekibiina eki nikyo barikwija kukozesa omu kubaasa kuteera akaruuru kugira ngu Purezidenti Museveni abaase kurabaho kurungi. Reero nyekundiire eya Rutenga ei twatongoza kugira ngu bakore entunguuka kandi nitwija kureeba nka gavumenti n'oku twayongyeramu amaani kugira ngu kurabira omuri nyekundiire habeho entunguuka omu maka gaitu, habeho entunguuka ya twena. Chairman w'ekibiina kya NRM omu disiturikiti ya Kanungu kandi Oriwe Chairman owa Kanungu Town Council, James Karabende agizire ngu ekibiina eki bikiteireho kureeba ngu babaasa kwongyera obuhagizi obw'ekibiina ekya NRM hamwe nana okureeba ngu Purezidenti Museveni yagarukamu okusingira akaruuru ahaiguru kutari kugira ngu kigaruke kibe nk'omu 2015 obu yayihireyo oburuuru bukye. Aha mukoro ogu habaire hariho n'abahagizi ab'ebibiina ebindi nka NUP na FDC kandi aba nabo bareebirwe barikushara ediiro kuza omu NRM. Nyowe nkaba ndi omuntu wa FDC kusha ndahagira Kizza Besigye. Nkaba ndahagira Kizza Besigye kyonka bari omunsi nyowe eshaaha yoona nabaga ndagira ki ndamuha akaruru. Kusha hatiya owa Kizza Besigye hati narugayo hati naza nkahe owa purezida. Kya FDC okaza omu kya purezidenti okajwara yunifoomu ya yero naagira nti osha yunifoomu ku otagiine ku nari abandi boona bahindukire nyowe nkore ki? Yaagira ati huumura za omu kintu ati ekyatsigara ekya yunifoomu turaza kugira ki kukireeba. Eki ndamusiimira eki yangaaniireho yaagira ati kora waakyanjabire ku twabaire peepu. Eremegwe kwija omu sabu kagitubeeha, ku yaijire Kristo bari omu sukuru nagireetire, mbwenu toza mu kintu at least obururu bwaija okatoorana na agent nagira nti it's okay tikaza omu kintu eriizooba nyowe murandebera kwonka Bamwe omu bantu aba Rutenga bagizire okashemererwa kw'amaani barikugira ngu kwiha baabaho omu nsi omu batakareebaga enyonyi erikugwa omu kyanga kyabo. Kandi bamwe bareebirweho barikurwanira ebinyaatsi. Aba nibagira ngu minisita Dokita Chris Baryomunsi ku yaaba amutoorana akoreire ebintu by'amaani Kanungu na munonga ekyanga eki barikugira ngu afiireyo aha by'amagara, enkuuto ahamwe nana ebindi kandi minisita nawe abaire ariho aine akasheko aha matama arikugarukamu ab'ekibiina ekya NRM ngu obuhagizi bwa NRM bwine kweyongyera. Aba bashabire okureeba ngu baagumizamu nana okukoragana kurungi kandi barikukwataganisa n'ekibiina ekya NRM. Ogu ayongyeire yaagira ngu tihariho ekintu kyona ekiriija kubaasa kubaremesa okugyenda omu maisho nana okuteeberera akaruuru ekibiina ekya NRM barikugira ngu n'obu baraije kuza omu karuuru ak'okuronda abaraakwate ebendera nikaza kuba karimu obutebeekana kandi bareebe ngu baaronda Purezidenti Museveni okugira ngu agume ayebembeire NRM. Kandi twatongoza NRM eyekundiire guruupu ahabw'egombolola ya Rutenga na tauni kanso ya Rutenga.